สวัสดีครับนี่คืองานสัมมนาออนไลน์ของกรุงศรี Exclusive เพื่อลูกค้าคนพิเศษทุกท่านครับอยู่กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวรรณคุณผู้ชมครับเริ่มต้นปีแบบนี้เราเจอกับปัจจัยที่ท้าทายไม่เพียงแต่ระดับโลกระดับประเทศของเราเช่นเดียวกันโรคโควิด -19 ยังเป็นปัจจัยหลักๆที่เขย่าและสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการการลงทุนทั่วโลกรวมไปถึงความมั่งคั่งของแต่ละท่านที่มีอยู่และเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับความท้าทายในโลกอนาคตนะครับมาวันนี้เศรษฐกิจของโลกในวันที่เราเจอกับโรคโควิด -19 การแพร่ระบาดระลอกใหม่ความหวังที่ฝากไว้กับการกระจายวัคซีนจะเป็นอย่างไรมองในภาพรวมกันกับบทวิเคราะห์จากทาง BlackRock Investment Institute นะครับที่เป็น Strategic Partnership กับทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาและจะร่วมกันแชร์มุมมองว่าอะไรที่น่าจับตาอะไรที่น่าจะลงทุนนับจากนี้ต่อไปมองในภาพรวมไปด้วยกันนะครับและเราได้รับเกียรติจากทาง Managing Director Chief Investment Strategist for Asia Pacific จากทาง The BlackRock Investment Institute นะครับตอนนี้อยู่กับเราคุณเบน พาวเวลครับ Hi Ben Thank you so much for this very kind introduction. It's our great honor to be with you today as we think about 2021 and our thoughts for markets and the global economy in is what still a very complicated time. So I'm going to speak for the next minutes and we're going to use a few slides. So is this the right time for me to bring our slides up now? Sure. Sure. If you want to use any slide, just how can I say? Just there we go. Identify. So yes. I think perfect. So we've got them here. So if we can go to the next slide, the first content slide, I guess. For us, we have titled the 21 Outlook a new investment order because we think the pandemic has really changed, of course, everything in our lives, but this includes how to invest. So we think that we need to fundamentally change how we think about constructing portfolios and having investments that can help us with our investment goals. Next slide, please. To do this, we have three themes. I will introduce them together and then talk about them all in a little bit more detail. Our first theme we call the new nominal. So the new nominal is the idea that nominal interest rates, I guess most importantly in the US, but really everywhere, are going to stay very, very low for a very, very long time. Even as we have a recovery from the pandemic challenge. So number one, the new nominal, even when we have economic recovery through the rest of the year, interest rates stay very, very low. Second theme, globalization rewired. US-China tensions we think are structural and will persist. They will continue. I will talk more about this a bit later. Lastly, number three, turbocharged transformation. This is our thought that the virus has really accelerated many pre-existing trends, including the use of the internet so much more today than we would have 18 months ago, and also the importance of sustainability within investing. So a new investment order, we think it is a fundamental change in how we should think about investing. And these are our three themes that we hope can help us understand. All right, Ben, let me translate to my audiences. คุณผู้ชมครับเบนจากทาง BlackRock นะครับก็พูดชัดเจนถึง3ธีมในการลงทุนจากนี้ถัดไปในมุมมองของ BlackRock มี3ส่วนที่1คือ the new nominal ตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายทั่วโลกต่ำและต่ำนานต่อเนื่องด้วยโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาที่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวเขาจะมาขยายรายละเอียดให้ฟังว่ามันจะส่งผลกับเรื่องของพันธบัตรรวมถึงผลตอบแทนที่แท้จริงอย่างไรด้วยอย่างที่2คือ globalization rewired ตอนนี้เปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะครับโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐเป็นโจไบเดน
การค้าโลกการเจรจากลับมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งมันน่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรกับเศรษฐกิจโลกต้องติดตามเลขธีมการลงทุนหนึ่งครับคือ Turbocharged Transformation ตอนนี้ก่อนยุคโควิด -19 เราพูดถึงความยั่งยืนการลงทุนในสินทรัพย์ที่สนับสนุนความยั่งยืนมันกลับมาแล้วนะครับจากโรคโควิด -19 นี่แหละนะครับที่เป็นตัวเร่ง Alright Ben please move on Very good. Okay, let's go to the next slide, please. So, of course, the virus has been terrible for both health and economic reasons, but we think recovering from the virus will actually be quite fast because once the virus is controlled, then we can normalize economic activity quite fast. So this is different from, for example, global financial crisis. Global financial crisis damaged a lot of banks, and this damage stayed with the economy for a long time. For the virus, we think of it more like a natural disaster, some kind of huge volcano or something. Of course, very terrible when it is occurring, but then it is over, and actually the economy can normalize rather quickly. Next slide, please. To do this, of course, we need the vaccines. And at the moment, it is a very confusing time because we still have bad news around case numbers in many parts of the world. So we have bad news, but we also have very good news because the vaccines are coming. And indeed, we have now vaccinated more people globally than have suffered from the virus. So this is a good news. So the vaccination is coming, of course, not as fast as any of us would want, but it is coming. So this vaccination program is, of course, key to being able to normalize economic activity. Still very early days, but we think the initial data from Israel and UK, who have done a little bit more than some other countries, is quite encouraging so far. For the point here around vaccine, I think it's very important to note that there are multiple vaccines. So we don't need to just rely on one. We have many different vaccines. I am not a virus or vaccine expert, so I'm very humble in my expertise here. But it seems to me that the UK vaccine and the Johnson & Johnson vaccine are very important because they don't need to be quite so cold. So they can be rolled out more easily all over the world, including in hotter countries. So for us, activity restart is coming, led by vaccines, and with the relative lack of damage that will persist once we get through this, we think the activity restart can be quite dramatic. Maybe I'll just do one more slide a little bit quick, and then I will pause because this is all one section. So just quickly, the next slide. Actually, I stopped there. Sorry. Let me allow you to kindly translate, and then I will continue. Thank you. Thank you, Ben. And I'm not asking you, did you get vaccine yet? All right. คุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้เบนจากทาง BlackRock ก็พูดต่อนะครับ ประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโรคโควิด -19 ที่มีกับทั่วโลก แตกต่างจาก financial crisis หรือว่าวิกฤตการณ์ทางการเงินมันเหมือนกับเวลาเกิดภูเขาไฟระเบิดน้ำท่วมใหญ่หรืออะไรที่รุนแรงมันแย่จริงแต่ว่าเวลาเศรษฐกิจฟื้นกลับมาจะกลับมาค่อนข้างเร็วเบนมองโควิด -19 เป็นลักษณะแบบนั้นแตกต่างจากวิกฤตการณ์ทางการเงินที่สถาบันการเงินจะเจ็บหนักและก็นานด้วยครับนอกจากนี้ครับสิ่งสำคัญที่ทางเบนเขาเน้นย้ำก็คือความหวังที่มีต่อวัคซีนเบนเน้นว่าวัคซีนตัวเดียวหวังจะใช้ทั่วโลกไม่ได้มันต้องใช้หลายตัวและเชื่อว่าวัคซีนน่าจะเป็นการรีสตาร์ทหรือว่าทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งมีพูดถึงตัวหนึ่งด้วยนะครับก็คือวัคซีนจากทาง Johnson & Johnson ที่ใช้ในประเทศเขตร้อนก็ได้แล้วก็สามารถใช้ได้ทั่วโลกในวงกว้างมากกว่าดังนั้นฝากความหวังไว้พอสมควรเลยนะครับกับเรื่องของวัคซีนโอเค Ben let's talk about the new nominal what I said Perfect. So yes, so this is
I think, interesting. So even as we have what could be quite a sharp economic restart over the next months, we at BlackRock, we think that even with this, interest rates all over the world are going to stay very low. So this is quite a constructive, positive combination. We have both activity restart, economic rebound, and we still have very supportive interest rate policy in the US, of course, most important, but really a little bit everywhere, which is, as I say, a little bit helpful for risk. So this we call the new nominal, the idea that nominal interest rates will be very stable and very low, even as we have the vaccine-led economic activity restart in the months ahead. Next slide, please. So what this we think will mean is inflation will pick up a little bit because we will have policymaker, central banker all over the world trying to achieve higher inflation. They are doing this deliberately, and yet we think that this will not feed through into higher nominal interest rates. Now, this combination means that we will have very low yields, negative real yields, and again, this is just quite supportive for global risk environment. This is really a continuation of the story of the last 10 years, I guess, but we think now we have a very serious, sincere commitment from the Fed and other central banks to really support the economy and society more broadly through this very difficult time. And I think if they want to make a mistake, they will deliberately choose to make a mistake of being too supportive. They wish to do too much. And if that creates maybe a little bit of inflation, then they will worry about that later. But for the moment, we think that policy will be extremely supportive. Next slide, please. Also, it isn't just monetary policy. Fiscal really has been super huge and super fast over the last 12 months. So you can see here for the US, for Europe, UK, a really unbelievable number in terms of fiscal stimulus as a proportion of GDP. And I think this is going to continue. So in the US, we have a political discussion around something like $2 trillion, a really amazing number, $2 trillion of incremental fiscal stimulus. So what we observe is both monetary, i.e. very low interest rate, and fiscal, very high spending numbers, are working together in what we call a policy revolution, this very clear blending of fiscal and monetary policy in order to help the economy and society move beyond this, of course, very challenging time that unfortunately we are still a little bit stuck with. Next slide, please. So we think, as I mentioned, higher inflation will likely come back. And we think that investors need to be concerned about this to some degree and need to reflect in their portfolio something a bit defensive if inflation can come back. I will talk more about this a little bit later. So for now, we just go next slide, please. Indeed, I talk about it right now. So if I think about how to play somewhat higher inflation, the answer is really fewer government bonds. So for a long time, of course, US government bonds, treasuries, and other developed market bonds have been a critical part of portfolios. But now we think that two things. One, yields are very low. And secondly, if inflation come back, we think that other assets will do much better than government bonds. So when we think about the new portfolio construction for some return of inflation, we think a little bit less
government bonds, and a little bit more securities investment that can do okay with inflation. So this would include some emerging markets, some equities, but again, the critical point I think is to own fewer developed markets government bonds. All right, Ben, let me translate to the audiences. ก็สิ่งที่เบนพูดถึงไปนะครับ the new nominal คือมันสอดคล้องกันหมดทั่วโลกสำหรับธนาคารกลางต่างๆนะครับที่จะกดอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ต่ำมากโดยเฉพาะอย่างในสหรัฐอเมริกานะครับ0 ถึง 0.25% และพันธบัตร10 ปีของรัฐบาลสหรัฐมีผลอย่างมากกับกองทุนรวมไปถึงการลงทุนต่างๆด้วยเบนบอกว่าตัวอัตราดอกเบี้ยน่าจะอยู่ในระดับที่ต่ำคงที่และต่ำนานไปอีกสักพักหนึ่งระหว่างนี้ที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจจะฟื้นคืนกลับมาสิ่งที่สำคัญที่บางคนอาจจะกังวลนะครับก็คือการที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายกดต่ำแบบนี้แล้วสภาพคล่องเป็นแบบนี้มันจะส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรงหรือเปล่า BlackRock มองนะครับว่าเงินเฟ้ออาจจะไม่ใช่ปัจจัยอะไรที่จะต้องมาให้ความสำคัญมากนักในตอนนี้ด้วยซ้ำไปอีกเรื่องหนึ่งนอกจากมาตรการทางการเงินก็คือมาตรการทางการคลังที่ต้องทำร่วมกันระหว่างภาครัฐกับธนาคารกลางสหรัฐอเมริกากำลังจะเห็นตัวเงินกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ภายใต้รัฐบาลของโจไบเดน2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยที่น่าจะมีผลอย่างมากนะครับกับเศรษฐกิจสหรัฐรวมไปถึงassets สินทรัพย์ทางด้านการลงทุนต่างๆของสหรัฐอเมริกานะครับโดยที่ตอนนี้เบนมองว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยิวก็ต่ำอยู่แล้วอันอื่นๆก็ไม่ได้จะสูงมากนักดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ถ้าเกิดจะจัดสรรพอร์ตคือลดสัดส่วนการถือครองของพันธบัตรลงแล้วก็ไปเพิ่มส่วนที่เป็นหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนดีขึ้นนะครับ Alright Ben please move on So if we go to my next slide we still like US equities. So as I mentioned, we're a little bit bullish because we think economic recovery will be quite strong and we think policy support will remain very huge even as we have a slightly better virus situation. So we are overweight global equities. We think that's the right overall framing. And within the global equities call, we still like US equities really because they're very good companies. So, we think that technology, healthcare, of course they perform okay, but when we look forward for the years ahead, we think these are still sectors which will have a secular growth which will last for years, maybe even decades. So technology and healthcare, I guess 2020 has made it very clear that these are super important and we don't think that is going to change. So overweight US equities, and in particular, we focus on healthcare and technology as two sectors that will continue to win in terms of their performance. Next slide, please. Again, we like a slightly more bullish view, I suppose. So we still think it's a reasonable time to be thinking about how we can find income in a world where interest rates are so low. So to find income, we also like global high yield. Of course, a little bit more risk. This is the reality, but we think it is worth taking this little bit more risk to get the extra yield that global high yield can give you. So our tactical view over the next 6 to 12 months is a little bit bullish. As a part of that, we are overweight equities. Within the equities call, overweight US and a couple of other areas I will come to later, but I want to just highlight the US call. And within US, as I mentioned, healthcare and technology. Within the fixed income space, overweight global high yield credit, because we think this has to be a big part or an important part of finding income yield in a world where interest rates remain, of course, so low in so many different parts of the global economy. All right, Ben, let me translate these two slides. Ben นะครับจาก BlackRock ก็พูดถึง
ภาวะการลงทุนและก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือตลาดหุ้นนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกา2อุตสาหกรรมด้วยกันที่เบนยังมองว่ายังสดใสยังโตได้อย่างต่อเนื่อง1เลยครับก็คือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอีกส่วนก็คือหุ้นกลุ่มสุขภาพหรือว่า Healthcare นะครับจะยังให้น้ำหนักการลงทุนในกลุ่มนี้ได้มากแล้วก็ที่สำคัญจากภาวะของอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำแบบนี้แล้วสภาพคล่องแบบนี้เป็นไปได้ที่จะเห็นขาขึ้นของตลาดหุ้นหลายที่ด้วยซ้ำไปนะครับและที่สำคัญจากเทรนด์ที่มองในช่วง 6-12 เดือนนี้ทาง BlackRock มองว่าแนวโน้มพฤติกรรมของนักลงทุนจะไปหาสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นและอาจจะยอมเสี่ยงมากยิ่งขึ้นด้วยทางเลือกที่ดีตัวเลือกที่ดีก็จะมีทั้งหุ้นในสหรัฐอเมริกาอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับคือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหุ้นกลุ่ม Healthcare รวมไปถึงสินทรัพย์ประเภทอื่นด้วยครับเพราะว่ายังไงก็ตามคนก็ต้องการผลตอบแทนต้องการรายได้จากการลงทุนเพิ่มมากขึ้นครับ Alright Ben Okay, let's continue. So we go to the next theme, which I introduced at the beginning. This one, globalization rewired. So I'm going to talk a little bit about US-China in a couple of slides' time. But for the moment, if we can go to the next slide, please. I just want to observe that the global trading system has actually done okay. We've had an unbelievable, stressful, difficult year in 2020, and actually goods have continued to travel around the world quite okay, which, to be honest, I find surprising, but this is the reality. So, of course, restrictions, so many restrictions for us to be able to fly, people to be able to fly, but goods, global trade, countries trading with other countries, actually not too bad. So this is, I think, a slightly positive surprise given how difficult pandemic has been. Next slide, please. Critical to this, of course, is China. Now, China has recovered all of its lost GDP and indeed has had a very good year, really, I suppose, relative to the rest of the world. China has grown and China has continued to attract more and more foreign direct investment and has continued to be the biggest exporter in the world. So China, we hope, is something of a lead indicator. China first into the virus problem 12 months ago and somewhat first out, and maybe China some small evidence that when we can get through and virus becomes more controlled, actually economic activity can recover quite quickly. So this is what we expect at BlackRock Investment Institute through this year. And we would point to China as a little bit of evidence to support this idea that once we control virus a bit better through vaccines and other restrictions, the economic activity can recover a little bit faster. We go next slide, please. As part of this, of course, we think that China must be, over time, more and more important as part of the portfolio. So we think that both China fixed income, very simply, China government bonds yield something like 3, a little bit more. And of course, this by global bond levels is quite high. So this continues to see inflows into China as people, investors all over the world, try to solve for income. So China fixed income, we think, is a growing part of global portfolios. Same but different. Equities, we think China equities, as China continues to grow, China growth this year may be something like 8%, maybe a little bit more. So China's still growing remarkably fast, and China becoming a more sophisticated economy with potentially higher returns in terms of companies, quality of companies, and so forth. So China, to sum up this smaller section, China, I think, has had a surprisingly good 2020 when we think about geopolitical tensions and the virus and so on. China actually
has continued to move forward, both economically, trading, and as a part of global investors' portfolios. And we very much think this is going to continue, and China will continue to become more important for global investor portfolios. Alright, interesting. คุณผู้ชมครับแปลจากที่ทางเบนจากแบล็กร็อกพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับตามหัวข้อเลยก็คือเรื่องของการค้ากลับมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของพญามังกรอย่างจีนกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเบนพูดเมื่อสักครู่ดูตัวเลขการค้าในปี 2020 ที่ผ่านมาปีที่เราเจอกับโควิด -19 นี่แหละนะครับกลายเป็นว่ามันโอเคมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดรวมไปถึงตัวเลขของนักท่องเที่ยวBlackRock ค่อนข้างทึ่งด้วยซ้ำไปนะครับว่าตัวเลขไม่ได้เลวร้ายอย่างที่หลายคนกลัวไปก่อนหน้านี้และที่สำคัญนะครับประเทศจีนผ่านบททดสอบได้ดีทีเดียวเป็นคนที่เจอกับโควิด -19 ก่อนแต่ตอนนี้กลับมาได้ก่อนนะครับและจีนจะเป็นตัวอย่างที่สำคัญให้กับคนทั่วโลกว่านี่ไงพอคุมตัวโควิด -19 แล้วเศรษฐกิจก็จะสามารถกลับมาได้ดังนั้นจีนจะมี inflow หรือว่าเงินไหลเข้าไปน่าสนใจทีเดียวนะครับทั้งขาหนึ่งคือ FDI ที่ไปลงทุนในภาคการผลิตเศรษฐกิจที่แท้จริงอีกขาหนึ่งคือportfolio investment เข้าไปใน fixed income รวมไปถึงตลาดหุ้นของจีนดังนั้นเศรษฐกิจของจีนที่คาดว่าจะโต 8% หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับมันจะดึงดูดและที่สำคัญการลงทุนในสินทรัพย์ในจีนจะยังคงเป็นหัวใจหลักสำคัญของการลงทุนทั่วโลกในตอนนี้จีนมองข้ามไม่ได้นะครับ Alright Ben please move on So if we go to the next slide, I mentioned earlier we are overweight US equity really because they have very good company. We are also overweight emerging market equity. Now, for this, we want to be overweight emerging market because we want to benefit from the big global activity restart, and we think emerging market can be a good way to do this. But we want to be a little bit careful because not all emerging markets is the same. So we think to differentiate, to pick the good ones, if can, is a good idea within emerging market context. So when I look at this chart 18 here, we want to emphasize a little bit more the top right, a little bit less the bottom left, because those economies towards the top right of the chart, we think have the fiscal robustness. They have a fiscal strength, which gives us some comfort that we can be invested in these emerging market areas. Emerging market by definition a bit riskier, but we feel safe or safe enough given the relatively better fiscal position of, as I say, the top right of this chart versus the bottom left. My next slide, last point on emerging market. If we go to slide 19, you can see here that this is working a little bit. So we already see quite substantial buying, investing into emerging markets, and we think this will continue. For two reasons. One, global activity restarts. Some of these emerging market economies, unfortunately, have been hit the worst. This is unfortunate but true. So as we have a global activity restart, they should see the most dramatic economic recovery, which is a good news for the country and maybe for their market as well. This is number one. Number two, again, this problem of how do we solve for global yield, and emerging markets have some yield. So we think investors will continue to look incrementally. They will buy more EM, emerging markets, for these two reasons. One, to benefit from the sharp recovery, and two, because this can continue to be an important source of yield within the overall portfolio. Alright, Ben, let me translate to the audiences. คุณผู้ชมครับทาง BlackRock พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาใช้คำว่า global activity restart คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั่วโลกกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งเงินทุนรวมไปถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นใน emerging market หรือว่าประเทศเกิดใหม่มีทั้งภูมิภาคอื่นรวมถึงในเอเชียในอาเซียนรวมถึงประเทศไทยแต่ต้องระวังครับBlackRockบอกว่าไม่ใช่ทุกที่นะครับที่จะเป็นดาวรุ่งเม็ดเงินลงทุนจากนี้ต่างชาติจากนี้เขาก็จะมองไปที่มีสถานะทางการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็ปลอดภัยที่จะเอาเงินไปไว้นะครับจากกราฟที่เบนโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้แน่แหละครับพูดถึงเกาหลีใต้ไต้หวัน
ค่อนข้างโดดเด่นนะครับแต่ว่าอย่างประเทศไทยมาเลเซียที่อยู่ในอาเซียนนี้ก็อาจจะชิดขอบอยู่ตรงกลางหน่อยอาจจะไม่ได้ดูเร้าใจเท่ากับเกาหลีใต้หรือว่าไต้หวันครับขณะเดียวกันถ้าไปดูเม็ดเงินลงทุนเข้าไปในตลาดการเงินตลาดทุนของทางตลาดเกิดใหม่หรือว่า emerging market น่าจะยังมีอยู่ข้อที่ 1จากเมื่อสักครู่นี้ก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาข้อที่ 2ก็คือการแสวงหาผลตอบแทนหรือว่า yield ที่ดีกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดประเทศเกิดใหม่ที่น่าจะให้ผลตอบแทนรวมไปถึงการจัดสรรพอร์ตที่สมดุลมากยิ่งขึ้นกับสถานการณ์นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับลากตั้งแต่จีนมาจนถึงตลาดประเทศเกิดใหม่ครับ alright Ben Very good. Okay, we can now come to the third and final theme, which we call turbocharged transformation. So let's go to the next slide, please. As I mentioned in my introduction, I think that the virus has accelerated some pre-existing trends. So, for example, there were already concerns around inequality before the virus. But now the virus, some people call it the K-shaped recovery, whereby richer people are doing better than poorer people under the stress of the virus, which seems a little bit unfair. So virus has acted as an intensification or focus on this important issue, of course, around inequality. So the virus as a accelerant here. Next slide, please. Very different, but same, in that we think use of internet, very similar, has gone from, of course, internet existed before the virus, but now we have all been forced to spend less time at the office, more time at home. Of course, some lockdowns are still in place in different countries, and we have seen virtualization of everything. So this slide shows you shopping, buying on the big internet websites. Of course, it's trending up, but then the virus comes and really goes amazingly straight up because everyone have to use the internet. Not just shopping, recreation, computer games, or Netflix, watching TV at home, and even business, right? This is an example. I would rather be with you, but at least the internet means we can speak a little bit, even if only virtually. So these are two very different issues, inequality and internet. But both of them have been really accelerated by the stress of the virus. And we think that these changes, some of them will stay with us even as the virus recedes a little bit. Alright, Ben. คุณผู้ชมครับทาง BlackRock พูดมาเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเทรนด์สำคัญแล้วก็สิ่งที่เป็นผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือว่าโรคโควิด -19 นะครับส่วนที่1คือความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมกันโดยเฉพาะในมิติของเศรษฐกิจเกิดขึ้นและจะรุนแรงมากขึ้นจากไวรัสตัวนี้นี่แหละนะครับเศรษฐกิจโลกกลับมาในลักษณะของ K-shape ด้วยซ้ำไป K-shape มันเป็นยังไงคนที่รวยจะเริ่มกลับมามีฐานะดีขึ้นแล้วก็เห็นโอกาสทางธุรกิจใหม่ส่วนคนที่จนลงกว่าเดิมแล้วช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนมันจะถ่างมากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องไปแก้ไขอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตการใช้โลกออนไลน์จากการปิดเมืองการอยู่บ้านมันผลักดันให้การเจริญเติบโตของสินค้า IT รวมไปถึงพฤติกรรมที่ดูสตรีมมิ่งและอีคอมเมิร์ซเติบโตอย่างมีนัยสำคัญพุ่งพรวดเลยนะครับขณะที่ภาคค้าปลีกห้างที่เป็น Bricks and Mortars ก็คือมีหน้าร้านจริงๆความนิยมก็จะลดลง2ส่วนที่เป็นปัจจัยกดดันนะครับความเหลื่อมล้ำและอันที่2ก็คือเรื่องของกระแสอินเทอร์เน็ตที่ทำให้ออนไลน์เติบโตครับ Alright Ben If we move to the next slide, thank you. You are very good. The sustainability, we think, is now becoming a much more mainstream way of thinking about investing because global investors are learning that E, S, and G definitely can impact the price of your investment. So we think the heightened focus on sustainability is going to stay and continue to grow actually as a focus. So for an example, you can see here some sectors which produce a little bit more carbon, some sectors which produce a little bit less carbon. We think in the round, those sectors which are more carbon friendly will benefit from this changing world and the focus from regulator, government and markets towards a more
sustainability focus. Next slide, please. We think that private markets will be an important part of portfolios. This is really the same point. We will have to try a bit some new investments, I guess, because treasuries don't yield as much as they used to. So we think maybe there will need to be more investment into alternatives, private, for example, to try to find some yield. Next slide, please. Tech sector, I mentioned, so I do this one very fast. We still like it because they have great companies. So, of course, tech sector has performed not too bad for the last time. But when we look forward, we think that this secular growth story and companies which generate amazing returns, we think can continue to do okay. So we still favor the tech sector amongst our overall allocations. All right. Next slide, please. Sorry, please go ahead. All right. Before we move to that slide, let me translate. เบนนะครับจาก BlackRock พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะพูดถึงแนวโน้มการลงทุนแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ต่อไปอุตสาหกรรมน่าจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความยั่งยืนหรือการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นปัจจัยที่กดดันเลยนะครับก็คือการปล่อยของเสียปล่อยคาร์บอนเข้าไปในระบบในชั้นบรรยากาศสังเกตดูว่าธุรกิจพลังงานกับธุรกิจการเงินปล่อยตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แตกต่างกันนะครับแล้วปัจจัยนี้นี่แหละสุดท้ายจะมีผลจริงๆกับการเลือกลงทุนรวมไปถึงสิ่งที่จะทำให้โมเดลธุรกิจของอุตสาหกรรมเหล่านี้เปลี่ยนไปด้วยแน่นอนครับเบนบอกว่าตอนนี้ผลตอบแทนของพันธบัตรต่างๆมันก็ยังตกต่ำอย่างต่อเนื่องเป็นไปได้นะครับที่กระแสเงินลงทุนก็จะหันไปลงทุนในสินทรัพย์ของทางฝั่งภาคเอกชนมากยิ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและลงทุนที่ไหนเบนก็บอกว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยียังจะเป็นพระเอกสำคัญที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีอยู่ด้วยนะครับก็คงต้องจับตาดูแล้วก็ดูเหมือน BlackRock จะให้น้ำหนักพอสมควรสำหรับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีครับ Alright Ben So as I mentioned, we like global equity, we like US equity, but as well as US equity, which is great companies, as I say, we also want to have a little bit more exposure to areas of the market which will more directly benefit from global activity restart. So we are overweight US equity and then overweight both Asia equity and emerging market equity.Because as I mentioned, we think that that can give us a big tailwind as these sectors recover, these geographies, recover very fast over the next several months. So we have a tilt within the portfolio towards this cyclical recovery and also towards global high yield for the reasons I have mentioned a few times now, which is the still very, very low interest rates all over the world.Providing an ongoing need to find income both in global high yield and in Asia fixed income, for example. Next slide, please. We still like so-called quality factor, so great companies which have done very well in this environment of very low interest rates. We think will continue to do well. A large part of this, of course, again, technology and healthcare.sectors in the US, for example. Next slide, please. Okay, we come to the last couple of slides now for my presentation. These are our overall directional views, very broad, but overall we are a little bit bullish because of the combination of global activity restart driven by the multiple vaccines in the next months and quarters, combined with still very, very, very supportive policy, including very low interest rates. So we are overweight equity, overweight credits. The one area we find less attractive is developed market government bonds, simply because they don't yield very high interest rates and therefore don't give you what maybe we need in the portfolio. All right, let me translate this. ทางเบนนะครับจากทาง BlackRock ก็พูดถึงเรื่องของแนวโน้มการลงทุนแน่นอนนะครับ
เงินน่าจะยังไหลเข้าไปในตลาดหุ้นแล้วก็สินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนดีในสหรัฐอเมริการวมถึงในเอเชียแล้วก็ในตลาดเกิดใหม่ด้วยนะครับรวมถึง Fixed Income ในเอเชียก็ยังจะได้รับความนิยมอยู่จากมุมมองของนักลงทุนจากนี้เพราะว่าตอนนี้มีวัคซีนมาแล้วเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่านักลงทุนแทนที่จะรอดูอยู่เฉยๆอาจจะต้องพร้อมลุยแล้วนะครับสำหรับโอกาสที่จะเกิดขึ้นขณะเดียวกันครับจะไปลงทุนใน quality factor หรือว่าในอุตสาหกรรมที่มันมีคุณภาพมีโอกาสในการเติบโตผลกำไรดีนั่นก็ยังหมายถึงหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีรวมไปถึงกลุ่ม healthcare อยู่นะครับให้น้ำหนักกับหุ้นมากขึ้นขณะเดียวกันฝั่งที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลนะครับอาจจะไม่ได้เพิ่มสัดส่วนการลงทุนมากนักครับ Ben please move on Okay, now we come to the last two slides. This slide is very ugly. I'm sorry about this. But it can show you everything we think through different asset classes. I will just highlight a couple. So we are overweight equity, within equity, overweight US, emerging market, and Asia. These are our key overweights. Within fixed income, overweight Asia, as I mentioned, and global high yield. And still have this barbell, if you like, where we have both US and Asia. So even, as I said earlier, we think the tensions between US and China will persist and may get worse. Even with this, we still think for investors can have exposure to both US and Asia for the reasons I mentioned. And let's go to my last slide to make my last point. This slide shows you how we think these different asset classes will perform over the next 5 years, over the long term. The key point here is if you look towards the bottom, you can see US government debt and other developed market government debt. We at BlackRock, the world's largest investor, we think it is likely this will earn you a negative return over the next 5 years, which is not so good. So we think that the challenge for all investors at the moment is this, and we think the conclusion is we must own fewer developed market government bonds because they yield so low, and to change into a mixture of other assets, which includes equity, global high yield, and then also some incremental, maybe private, and so on, but trying to solve this very difficult problem still of how do we find income in a world where developed market government bonds yields are very low. All right, Ben, let me translate this น่าจะเป็น2สไลด์สุดท้ายนะครับจากทาง BlackRock ที่เป็นพันธมิตรกับทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาเป็นบริษัทจัดการลงทุนอันดับหนึ่งของโลกก็สรุปขมวดปมแบบนี้น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหุ้นก็ตาม Fixed Income ก็ตามนะครับก็ยังจะให้น้ำหนักไปที่สหรัฐอเมริกาอีกส่วนหนึ่งก็คือเอเชียและตลาดเกิดใหม่เป็นผู้น่าสนใจนะครับบอกว่าแม้จะเกิดปัญหาเรื่องของสงครามการค้าจากนี้ต่อไปท่าทีของอเมริกากับจีนจะเป็นอย่างไรแต่นักลงทุนสามารถสมดุลกระจายการลงทุนได้ทั้งอเมริกาทั้งเอเชียอยู่แบบนี้นะครับก็ยังจะปลอดภัยดังนั้น2ตลาดนี้2ส่วนนี้จะยังเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการลงทุนต่อไปแล้วก็ขณะเดียวกันครับเดิมการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลต่างๆรวมไปถึงกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาตลาดประเทศเกิดใหม่ตอนนี้มันก็ไม่ได้เหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับตอนนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนลดสัดส่วนจากพันธบัตรเหล่านั้นไปลงทุนในอะไรที่มันเป็นลูกผสมมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นหุ้นหรือว่า global high yield สินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงทั่วโลกหรือกระทั่งหุ้นของภาคเอกชนเองก็ตามมันก็จะเป็นทางเลือกที่ท้าทายต่อไปนะครับและนี่ก็คือคำแนะนำจากทาง BlackRock ที่มีให้กับคุณผู้ชมที่เป็นลูกค้ากรุงศรี Exclusive นะครับ Alright Ben, thank you very very much for your contribution. Such an insightful presentation. Thank you so much for having me and having us. It means...Our partnership means a great deal to me and to our firm at BlackRock. We really appreciate the opportunity and we wish you a very happy and prosperous 2021. Good luck to everyone. All right, thank you. ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเบนพาวเวลนะครับจากทาง BlackRock ซึ่ง
เบนให้มุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนจากนี้ต่อไปเชื่อว่าน่าจะเป็นการจุดประกายรวมไปถึงมองไปข้างหน้าสำหรับคุณผู้ชมลูกค้ากรุงศรี Exclusive ได้เป็นอย่างดีเราจะยังเจอกับความท้าทายต่อไปจากโรคโควิด -19 แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนธีมการลงทุนนะครับในภาวะที่ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยนโยบายผลตอบแทนต่างๆก็ตกต่ำคนจะกล้าเสี่ยงมากยิ่งขึ้นปรับไปสู่สินทรัพย์การลงทุนที่เสี่ยงได้มากขึ้นอย่างเช่นหุ้นแล้วก็ BlackRock ให้น้ำหนักนะครับกับตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริการวมไปถึง Asset Class ต่างๆที่ให้ผลตอบแทนน่าสนใจในเอเชียแน่นอนครับธุรกิจภาคอุตสาหกรรมก็ยังจะถูกกดดันจากธีมการลงทุนอีกเรื่องหนึ่งที่เน้นเรื่องความยั่งยืนและไปแก้ไขปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจที่จะเป็นโจทย์ใหญ่ในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของแต่ละประเทศต่อไปนี่คืองานสัมมนาออนไลน์จากทางกรุงศรี Exclusive นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและติดตามสัมมนาดีๆกิจกรรมดีๆจากทาง Exclusive ได้ในโอกาสถัดไปวันนี้สวัสดีครับ